Hello. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Nini bumung tamo? Tamo? Nini bumung tamo? Tamo sakha ang bujiya. Okay, hello. Hai halam sogo. Ani sak soman tei ani am babu ni sak soman rongo. Hingke hai halam sogo ani o YouTube vlog channel o. Hingke tini vlog wngnani thangwi tongo. Ko tini to Sunday. So Sunday ni bagwi mane sini college kaisa abo choli tongo, fest choli tongo. So abo fest wngkha NSS fest. Hingke tini mane NSS fest puila to sini abo bisingo nungo mane college bisingo ta jemon dance competition abo ta. Hingke jara sport competition khe abo khe outdoor o ta mane college ni baire o. So abono tini sini outdoor o khela wngna thangwi tongo. Hingke chwngno thwngrak, chwngto mane senior bwla hingke chwngno invite khaikha je phaini manjak phai hinwi. Hingke abono chwng thangwi tongo. Hingke hope khaio norok tini vlog enjoy khaina abono. Hingke ang mane chesta khainai je ani dol to Nepali rok kwbang tongo. Hingke borok bai masti khainai o vlog o, o vlog bisingtwi. Hingke hope khaio norok enjoy khaina. Hingke abono kha soi khe naitongni and kwtal khe subscribe khaidi. Hope khaio nong tini o vlog enjoy khain khainai hinwi. Abono malainai. Oi, Joyento. A few moments later. Ko finally sokpaikha chwng je ang samajak je mane outdoor o je khela wngkha mani ko. Emne chwng jephru first year tongphuru oro nungo, so second year o to COVID ni bagwi wngmaliya. Tei tabuk last year o hai hai mane ko tabuk junior rok phaikha khe junior rok no mane khairikha ta khe chwng phaijak ko. Chini best tongbaio Tipra party. So khe tabuk to mane sokbai jora khe kisa ready rok khai tongo, baksa practice rok khai tongo. Khe jephru khela start wngo khe aphuru ang mane video clip mane chikon chikon khe phunukma khe phunukmano. Khe abo norok naitongdi. Khe ani dol bwrwi rok phai tongo. So a bwrwi rok bai kisa abo khaima mane phunukmano ta. Abo naitong kisa. Hingke ko tabuk kisa hai asugwi tonglaio. Game start wngkha tabuk se ko baksa bwrwi rok phaibaijak ang tongo. Tei se ang ani bwrwi dol rok bai kisa kok rok sanai nong kisa rosar chesta khaina. So abo norok naitongdi. Paiya hano text khalaijak tongbaio. So tongmano tongmano. Masla dosa. Sini puri sokpaikha. Tao boro bohogo tasikrai. Mai phuchuka kun sajaka. Puri, se kotor kotor, o puri tinta oi, side tei warkha. To mo tamjani hai rok mano, mane naikrai porogwi bini hai rok tai mui mano. To six piece namo, mane tinta piece ni, duita oi, 120 tei barkha. Mui. Mane side tei side ta, songmani phano rok. Mo rang chao ra. Thokla. Thogo, thogo. Bai Nilima nugwi jealous nangwi tongo ne, boni sle sle nai. Bai Nilima nwng mohai rok ma chakha. Side tei. Tabuk tamo mane ang puri je tongmani ta. Abo se ang mane puri chamani abo style miliya hinwi ano masa cycle ta hike chapo. Puila oro song ta, tarpor oro songwi. Ang khe semiya han kaisa kaisa tong jai nw na. Mo thogo hike no cha nango. Puila. Oro, tarpor. Amo thogo hike no cha nango. Ang semiya ba han sai tong Tripura style. Chwng chini Tiprasa ni style oi rokom ba. Tiprasa with attitude sai tong ta. So, amo chagra, chawle chasini kuk kuk. Ko, finally, chabai kha tabuk. Se bohok bo naisiri. Bohok sulo se mwsamo rok wng tongkha. Mane, chakha bohok, bohok mwkhang se khusi. Ha, mani mane, akong bohok se sandi khe ba mwkhang sandi wng sini mle. So, aboni chabai kha, ekhe tabuk halai sinai. Bill rok payment wngbai kha. Easy ধর বলটা। তোর দিকে আসবে ইমরান। Wa, weather bo kaham tini. Hwnkhe tini ko volleyball ni winner wngkha. Abo team rok Green team rok. So iko borok team paikha volleyball. Mane emne abo bo, abo team bo mane blue team bo kaham no chesta khaikha. Kwnwi kaham thwngkha, so tophano yang khe bisi kaham thwngkha, yang paikha green team rok. So. Nice, nice. Omo khe chini college ni aborok sir song, teacher song. Omo khe eyo kisa sak kwrang khe omo khe chini director sir. Tei ang tongwi o advisor sir. Nungma khna omo pura chini college ni aborok khe madam, obo khe chini principal ma'am. Omo khe chini principal ma'am kha. Kaham no, onek kaham borok. Borok photo bwlai tongo tang male NSS fest ba. Abono. Ang je samani ani ya Nepali dol wng thangma hinwi bani gana achukjak nai. Ang bono mane bo mano, mano do khe ang je samani babri khain da. तो ये सब नेपाली है, मोर तो नेपाली मा। तो Ang Tripura ni borok no hamjago. Wow. Or ye bol. O channel lo je nai tongnai rok subscribe khaibadi. Phir se repeat kar. Subscribe khaibadi. Like khaibadi. Like ko khaidi. Or button press mari. Emne norok, mane nungma khna ang je ani YouTube channel o mane short video upload khaimani reels ni hinwi. Bono abo mwsanai ang bai. Tokon norok nungma khna. Ya bono bo. Bo Kokborok han sao. Omorok bo Kokborok seng bayo. Kokborok sai khna la. Polki dikha thora Kokborok. Tamo khai tong. Aswk tongo. Iko aswk tongo. Nang tam khai tong. Ang mo nung mai aswk tongo. Kaham no, kaham no. Nung le kaham da? Kaham no. Mukha ang sera bo mano hwnwi. Bedeli kaham ase mono Tripura tlangi thani ang no. Tam sadi. Tam sadi bo. Ne mohai mohai rung sao ne ama jephuru thangke yang hai kolok kolok sai tongo ne. Iko ayang bo tongo. Omorok bo Nepali ma. Omorok ani tai masa Nepali bwrwi dolo. Bwrwi kaham kaham iko. Apna wo do. Apna introduction do. Hi. Or introduction. Bolo. Nini bumung tamo? Tamo? Nini bumung tamo? Tamo saka ang bujiya. Tamo saka. Tamo khai tong? Achuk tongo. वाह, ये सब समझते हैं। Hello. Ko sport to paikha. Ke tini winner bo red team wngkha, so onek khusi bo wngkha. Ke video bo mwthangna somoi wngkha, video bo onek logwi thangkha motamuti. Ke hope khaio norok ani vlog enjoy khaikha. Ke next vlog hai hai malainai. Ke hambai hai hai ano support khaima bagwi. Ke norok o video no support ridi, kisa like ridi. Aboro ma samung tongkha. Next vlog malainai. Tabuk se volleyball thwngnai.